Nanglitum diabetes, gastric piles, blood pressure, pokso pokang, kelak keleng, rikeng keso, katimi, fukachorot, an kecho thekhe, barpi damnadak, aluso martum akeso, nanglitum along, lahai huye keso do ikma, jongsi do pulutangte, lahai huye keso pen, chipa jogji afan, amar jivan, ayurvedic, adawai nanglitum long igji, kahumri dam nang janum borlake, 700-26-550-78, lapen 93-650-33818 along humri ignon. Amor জীবন দোভাই la soka chu endon penni kisu asonta panako ke dopi ni puka chorot la penako so rep so rope pe angi chu thek thek ta dopi sitamila so dovai chu det pen ni mid det lo la pen thu ako kado kavistami la so amor জীবন dovai chu endon pen nangli tung kado kavistami ni son pulote misen po lalu alambang ke ni pachini ni ke me non bang do met pit lo lai puka chorot hai pu ang sita ave yadi non batai ni ka chenden penama Veskar Benglong Digital News Forum atumpen cepatir piposi Zirikindeng Digital News Forum seng ponlo bangso mailong KNDF President Bhaskar rong pipen simai cepahempu ponlo laso mailong aluhiaman pen kacetong don Central Committee KNDF President Retes rong Parliament Vice President Sopen Terang Borsing T Lamet Amai President Jitendro rong pi atum cetong don si hadak amai along jumisen alam than tekang si mai mesen ben pacun pon hamren ben jonasing rong hang report Time News difu awi mase digital mane laso generation ke nonge hala apang pra bo chini lo nonge non lang dam paper han pele budam bulo paper da nonge lang ba lo nonge ni lang bang se no paper lang ba mane office da sele lo no ni dare mobile da se mane pini ga record pini masa news lang da mane jo la son lo sino ma ke digital si ho ro no ma ke nasi so digital ko so tin tumang pini ma pusi itu la so digital be si ba si tin bang ke aro ini tum seng lo la pen nam tang ko Veskar melonga district pandali tum ala itu hanse apu hore tegang lo na west ahin bangke ala tum bangsi cover ko nasi itu bangke center kita da dua ko hai non tinye bangke Zirikindeng lo da aro seng lo ko nasi itu mehin bangke ngorong lo an tu itu da plan ji da kontang ko la pen bidi sore kitine sam itu pachoy long ko nasi ini ke tham ke alam ke nil kang dola alang di bulan hari na di het pasti semua dari tham kita seperti koko kalau Litum Karbi Digital News Forum ahin pen la pen West Karbi District Digital News Forum atum kichapatir pipon ajoksi litum la bangso ke DNF anso se jakong la pen ke aruarim kichapa ongje phampi sinitum pini ladak Zirikindeng aha warlong stame litum ke DNF Zirikindeng Digital News Forum amhang pathek lo labangso Zirikindeng Digital News Forum ahin pen si labangso hawaralong rat kidu kisum pen nanglo kaching thur gabe kapenan pada kapre kisum ans dame rat angno ke banje phansi alang lituma hin pen si kedengpon po lapenan parsta labangso Karbi Digital News Forum akimanga bangke kaikis tame itum rat atuma phan akimang ben sinilitum seng pon ro posi rada kisum do ans tame nilitum ahok abirta lapen ke klardak abirta ke pachetak je phansi nilitum Karbi Digital News Forum ahin pen ke mang pon ro asi pini ladak Zirikindeng hawar long tame nilitum keseng pon teng pen alada something ning ti phan nilitum mai fu arpu pe pon lo lapen bangke Rensing Tiron alang li phan bangke nitum secretary of pe pono pen kapre la dolo si la pen tum la bangso Zirikindeng Digital News Forum long advisor aphan bangke ke hai da Zirikindeng thana chairman lo borsing ti ke hai alang li phan sin nitum appointment pi pon lo alang li tum dak kechok che kelele bidi suri do ans tabe alang li han chiki chithan pensi game pon rape pusi itu link the pon digital news forum to fan
churu parpik lo pini ladal Zirikindeng along sub committee na keseng thekapo lase neng thelo alang le tunki ja tumo sami ansu se Zirikindeng along kisung border penceng lo pen kaprek alam the pustame Karbi anglong rat pen dagarar phan alang itu alam the kapile on thek jap apot alang itu phan churu parpik lo lase neng thelo alang itu mesen met pen ki klempon jia phan puse nilihin pen alang sum phan pustame hirjume hang pilo